i'r sesiwn yma heddiw. Fy enw I yw Fflir a dwi'n garadur yn Amgueddfa Cymru fel arfer yn gweithio yn San Fagan. Felly diolch yn fawr iawn eto am ymuno gyda ni heddi a dwi jyst mynd i rannu fy sgrin gyda chi nawr. Felly dwi am siarad ychydig heddiw am brosiect cyffrous rwy'n gweithio ar hyn o bryd sydd mewn partneriaeth gyda BBC Cymru. A bydd y ddau sefydliad yn gweithio gyda'i gilydd i ddatblygu arddangosfa i ddangos y rôl hanfodol y mae'r BBC wedi chwarae ym mywydau bob dydd pobl Cymru dros y 100 mlynedd diwethaf. Bydd yr arddangosfa yn digwydd yn Caerdydd rhwng Hydref 2022 a Gwanwyn 2023 i gyd-fynd â dathliadau canmlwyddiant y BBC. Mae hefyd yn nodi 100 mlynedd o ddarlledu yng Nghymru a ddechreuodd ar yr 13 o Chwefror 1923, gyda'r darllediad radio cyhoeddus cyntaf o Gaerdydd, sef Mostyn Thomas, ych chi'n gweld fan hyn, yn canu Dafydd y Garreg Wen. Dwy ystafell bach oedd y stiwdio uwch ben siop gerddoriaeth yn heol y castell Caerdydd, ac yn ôl y sôn roedd y stiwdio fel ffwrnes ac roedd rhaid rhoi blancedi i orchuddio'r ffenestri i atal sŵn y traffig. Roedd y darllediadau cyntaf yna o Gymru yn gymysgedd o raglenni plant, darlithoedd a cherddoriaeth. Felly yn ôl i sôn ychydig am yr arddangosfa, ar hyn o bryd rydyn yn trafod themau i'w gynnwys ac yn gweithio gyda chynhyrchwyr Amgueddfa Cymru, sef pobl ifanc rhwng 16 a 25 o bob cwr o Gymru i ddatblygu'r arddangosfa. Dyma syniad ych chi o rai o'r themau rydym wedi bod yn trafod hyd yn hyn gyda nhw: technoleg, newyddion, y tywydd, chwaraeon, raglenni plant, y BBC dros gyfnod y dolig dim ond i enwi rai. Ni hefyd yn terchu i archif a chasgliadau helaeth y BBC i ddod o hyd i ddelweddau a chlipiau ffilm, a chwilio am wrthrychau yn ein casgliadau ni yn Amgueddfa Cymru a mewn mannau eraill hefyd ar gyfer yr arddangosfa newydd hon. Er enghraifft, dyma dim ond rai o radios a setiau teledu sydd gennym yn y storfan San Fagan. Mae gennym hefyd lu o hanesion llafar yn ein archif sain hefyd, yn cynnwys pobl yn sôn am eu atgofion o wrando ar y radio neu gwylio'r teledu. Bydd rhain yn helpu i daflu goleuni pellach ar sut oedd pobl yn ymgysylltu â'r BBC a beth oedd ei arferion gwylio a gwrando. A dyma enghraifft o chlip o'r archif o Betty Griffiths o Geredigion yn sôn am ei atgofion hi o wrando ar y radio yn y 50au. Dwi'n cofio'r radio gyntaf yn dod i'n tŷ ni, a o'n i siŵr o fod tua ryw 11, a oedd hi'n anferth o beth, a o'n i gyd yn disgwyl am wahanol raglenni i ddod. Un rhaglen fawr a ni gyd i fod yn dawel yr adeg yna oedd y gwasanaeth ar bore Sul. Oedd yna ganu emynau yn y Prynawn. Oedd yna dramau fel Teulu Tŷ Coch. Mi'n cofio hefyd hwyrach bod hynny'n nes ymlaen, ond oedd yna raglenni awr ar nos Sul fel Aelwyd y Gân, a fe fydde yn rhieni yn edrych ymlaen am y raglenni yna. Na, oedd y radio yn ddigwyddiad o bwys, a'r batri ma'n dod a ddrai mynd nôl i'r dre bob hyn a hyn i gael rhoi rhyw fath o hylif yn y batri. Fe fuodd y radio yn gyfraniad mawr a rhoi cyfle i ni hangi'n bach ar yn gorwelion hefyd. Wrth gwrs, mae BBC Cymru wedi symud bellach i ganol Caerdydd, a bydd y ganolfan darlledu yn Llandaf yn cael ei ddymchwel dros 50 mlynedd ers ei agor yn 1967. Cyn i'r adeilad gau, buom yn ddigon lwcus i chasglu detholiad o wrthrychau o'r adeilad eiconig. A mae'r gwrthrychau yma yn rhan o'r casgliad cenedlaethol yn Amgueddfa Cymru nawr, a dyma flas o rai o'r gwrthrychau hynny fydd hefyd yn cael ei gynnwys yn yr arddangosfa,
camera, meicroffons, desg newyddion, arwyddion, cadair i roi colir, dim ond i enwi rai. Byddwn hefyd yn casglu hanes llafar newydd, profiadau gweithwyr y BBC Cymru a fi'n gweithio yng Nghanolfan Darlledu Llandaf, atgofion staff tu ôl i'r llenni o dechnegwyr i artistiaid colir, a staff bysa wedi defnyddio rai o'r gwrthrychau yma yn Llandaf. Ac wrth gwrs, casglu profiadau gwynebau adnabyddus y BBC yng Nghymru dros y 50 mlynedd diwethaf, yn Gymraeg ac yn Saesneg ar deledu a radio. Bydd yr hanesion llafar yma yn ein helpu wrth ddatblygu'r arddangosfa, yn darparu cynnwys o dyfyniadau, ond hefyd bydd yr hanesion llafar yn dod yn rhan o'r casgliad cenedlaethol ac yn cael ei archifo yn ein archif sain yn Sain Fagam. Os ydych chi yn gweithio neu wedi gweithio ar BBC ac yn hapus i siarad gyda ni am eich gyrfa, byddwn wrth ein bodd clywed gennych. Rydym hefyd yn awyddus i glywed straeon ac atgofion cyffredinol gan y cyhoedd am wylio neu gwrando ar y BBC. Efallai, beth yw eich uchafbwyntiau o'r BBC? Pa atgofion o'r BBC sydd wedi aros gyda chi a pham? Pa sianeli neu orsafoedd radio ydych chi'n ei fwynhau yn fwyaf? Ynghyd â straeon, hoffem glywed os oes gennych unrhyw wrthrychau, teganau o'ch hoff raglenni teledu, sticeri, bathodynau, posteri, crysau tŷ ac yn y blaen. A gallwch gysylltu â ni drwy'r e-bost casglu at amgueddfacymru.ac.uk ar ein cyfryngau cymdeithasol neu trwy ein gwefan. Yn y rhan yma o'r sesiwn, beth am i ni glywed ambell glip o un o'r hanesion llafar rydym wedi recordio'n ddiweddar. Dyma'r darlledydd Hywel Gwynbryn yn sôn am ei yrfa anhygoel ef yn y BBC. O fewn gwirionedd, gychwynnodd yng ngyrfa fi gyda'r BBC pan oeddwn ni yn tua 10 oed, nôl yn 1952 bydde hynny. O'n i'n arfer mynd i'r BBC ym Mangor i Bryn Meirion a Penrhyn Hall hefyd, neuadd y Penrhyn fel o'n cael ei adnabod, lle oedd Noson Lawen yn cael ei chynhyrchu. Ac o'n i'n arfer mynd yn llaw y mam, achos oedd hi'n actores, ac o'n i'n eistedd yn ngornel y stiwdio, tra roedd hi'n actio. Felly'n fuan iawn, mi ddoes i yn gyfarwydd, chi'n gwybod, ag awyrgylch y stiwdio. Ac un diwrnod, oedd Wilbert Lloyd Roberts yn sgwrsio gyda mam, ac yn gofyn ddiw, wyt ti'n gwybod am rywun a chwarae'r rhan bachgen bach mewn opera sefon newydd sbon ar y radio teulu'r siop. Da ni'n ei cychwyn i ymhen, dwi'n cofio, 3-4 mis, a da ni'n chwilio am hogyn bach, a dydy, wel, mae Hywel, mae'n gwneud lot o actio yn y capel, drama'r geni ac yn y blaen, mae'n deud adnodau bob nos Sul, mae gynnal ddigon o hyder. O, dyma mae'n rhoi sgript i mi. A dwi'n cofio'n iawn gweld y sgript yma yn yn llaw fi, yr un math o sgript ac oedd gen mam, ond ni'n gweld mam yn troi'r tudalena, oedd hi wrth y meicroffon rhag gwneud sŵd ac yn y blaen, a mi oedd hwnna'n ail natur i mi, nes i darllen y sgript, a mi ges i'r hand, a fi oedd Glyn bach yn heir y siop. Felly, mi allech chi ddadle fod yng ngyrfa broffesiynol i wedi cychwyn yn 1953, gyda chydig bach o oedi wedyn, tra roeddwn i'n y coleg, ond mewn gwirionedd yn broffesiynol. Mi gychwynnes i yn 1964 yn un o gyflwynwyr y rhaglen dyddiol heddiw ar y teledu Du a Gwyn wrth gwrs bryd hynny. A wedyn, yn 1968, garreg wylltir nesaf am o'n i yn yngyrfa fi, oedd cychwyn y rhaglen ar bore Sadwrn, rhaglen Bob yn y Gymraeg, Helo, sut ydych chi, ydi henw hi, mae'n siŵr bysach eich hen nain yn ei chofio chi'n iawn. Hanner awr o bore Sadwrn, o ddwli a cherddoriaeth, mwy o ddwli nac o gerddoriaeth, achos chydig iawn o ganeuon pop oedd ar gael bryd hynny yn y Gymraeg. Mae'r hogiau'r Wyddfa, hogiau Llandigau, a dyna ni, da ni'n chwarae stwff offerynnol yn ogystal. A mi gariodd hynny ymlaen wedyn tan, wel, ydyn ni gwir, tan 1977, a wedyn hwnna oedd y garreg wylltir nesaf, sef cychwyn
helo bobl a chychwyn Radio Cymru. Yn y clip nesaf, mae'n mynd i sôn am weithio yn y Llandaf a'i phrofiadau yn yr adeilad hynny a phwysigrwydd yr ochr gymdeithasol o weithio yno, ac wrth gwrs clwb y BBC. Symud ymlaen i sôn dipyn am yr adeilad yn Llandaf sydd wrth gwrs wedi cael nawr a byddai'n cael ei dymchwel. Pa fath o le oedd yr adeilad hynny i weithio yn? Wel, ar y pryd pan eisiau mewn i'r adeilad yna, mi agorodd o flwyddyn cyn iddo fo gael ei agor yn swyddogol diwedd 67 dwi'n credu. Oedd o fawr, oedd y cyfleusterau, oedd ei hangen bryd hynny ar gael, ac oedd studios radio, studios teledu, yn fan honno nes i wneud y rhaglenni yma dwi wedi sôn amdanyn nhw, rhaglen bore Sadwrn i'r Helo sydd â chi, yn studio 4 os dwi'n cofio'n iawn, oedden ni gaeth honno, wedyn studio wedyn i wneud Benidowcar, oedd heina wedyn yn cael ei gwneud tu allan i Landal, ond ar y dechrau, ond dros y blynyddoedd fe symudwn ni mewn i'r adeilad yma, ac wedyn oedden ni'n gallu defnyddio y studio yn yr adeilad heb o'r proteithio un lle. Oedd yr holl gyfleusterau ar gael. Wrth gwrs mae pethau wedi newid, dyna'r newid mwyaf sydd wedi digwydd ym myd darlledu. Fe ddigwyddodd oedd fod o wedi goroesi ddefnyddioldeb, achos oedd technoleg wedi symud ymlaen, doedden ni ddim yn golygu gyda llafn fel oedden ni o'r blaen, ond i gyd yn ddigidol, a felly oedd rhaid cael adeilad newydd i'r pwrpas. Fe symudon ni i'r adeilad newydd yn y sgwâr canolog yng Nghaerdydd. Wrth gwrs, nid yr adeilad sydd yn bwysig, os ydych chi'n meddwl am yr adeiladau, mae Llandaf ar ei newydd hefyd ar y sgwâr canolog, fel cegin, lle mae bwyd yn cael ei greu yn ddyddiol. Chi'n gweld bwyd newyddion, bwyd rhaglenni cylchgronol ac yn y blaen, bwyd y radio ar y fwydlen. Dyna sydd yn bwysig i bobl adre ydy y bwyd sydd yn cael ei gynhyrchu yn y gegin, nid sut fath o gegin ydy hyn. A wedyn, yng ngwaith i anhebyg, ydy dwad ar bwyd yna wedyn i'r bwrdd i bobl sydd yn gwrando. A fel da ni siarad efo'n gilydd, wrth gwrs 2021, da ni ddim falle yn nghanol pandemig, ond ydy'r pandemig ddim drosodd yna. A mae'n drist ar ryw ystyr bod ni wedi gadael Llandaf yn hollol wag, wedi symud i mewn i'r adeilad newydd, sbon, yn adeilad ar gyfer yr ail ganrif ar hugain, a'r drydydd ganrif ar hugain, a deud y gwir yn onest. Honno, dwi ddim yn hollol wag, ond mae rhan fwyaf o bobl yn gweithio adre. A mae rhaid chi gael caniatad i fynd i mewn ac yn y blaen. Mae bechgyn newyddion, maen nhw fewn drwy'r amser, ond chydig iawn o'r rhaglenni sydd yn cael ei gwneud yn y studios ar hyn o bryd, neu oherwydd yr hen bandemig yma. Ac yn y dyfodol dwi'n rhagweld y bydd bod ni wedi cyrraedd croesffordd arall rwan. A bydd y dyfodol dipyn yn wahanol, gyda mwy a mwy o bobl yn gweithio o cartre ac yn dechrau dod i arfer a dechrau dod i fwynhau, a bydd yna gydbwysedd rhwng gweithio adre a gweithio yn yr adeilad. Achos yr un peth sydd ar goll rwan beth ydy'r gair Cymraeg dwedwch am banter ynde? Ar tynnu coes yma, faswn i ddweud, y tynnu coes yma. Mae'r cadw'r ysbryd ynde i fynd. Does na ddim o hynny, achos does na neb yno i siarad efo nhw, dweud y gwir onest. Felly mae o'n drist ar un olwg, ond unwaith bydd y pandemig drosodd, wrth gwrs bydd yna fwy o bwrlwm a mwy o bobl yn dod i mewn. Ie, sôn am y banter, pa mor bwysig chi'n meddwl yw'r ochr cymdeithasol o gweithio i'r BBC, fel nawr a yn y gorffennol hefyd? Wel, ar un amser oedd o'n sobor o bwysig. Dwi'n ddim os mae sobor ydy'r gair iawn i ddweud, achos be o'n i'n mynd i ychwanegu oherwydd pwysigrwydd clwb y BBC, ynde.
oedd hwnnw'n le pwysig iawn. Chymod, erbyn hanner awr wedi 5, roedd rhai na ni wedi cerdded allan o'r adeilad, ac yna oedden ni'n teimlo rhyw fagnet. Oedd rhaid fynd i'r clwb y BBC i gael diod bach cyn fynd adra, felly, ac oedd hwnnw'n ganolbwynt cymdeithasol i nifer fawr ohono ni. Fel dwi'n siarad wrthych chi rwan am y clwb, dwi'n gallu gweld y bobl oedd yn y clwb ar y pryd, Alun Williams, un o'r darlledwyr gorau welodd Cymru erioed yn y ddwy iaith. Ryan a Ronnie, allai weld Ryan rwan tu ôl i'r piano, a criw yn canu, lot fawr o lle yna orlawn. Rhyddech Jones y diweddar anwyl, Rhyddech Jones, Gwenlyn Parry y dramodwr, Mike Povey, Will Sirfôn oedd yn gweithio ar Pobl y Cwng, a fi'n yn eu canol nhw hefyd, yn hogyn ifanc yn mwynhau yn fawr iawn, ac oedd hynny'n cadw'r ysbryd. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau i gwrando ar Hywel yn sôn am ei atgofion hapus ef yn gweithio i'r BBC. Bydd yr Arddangosfa yn agor yng Nghaerdydd diwedd blwyddyn nesaf, felly cadwch lyged allan am fwy o wybodaeth yn agosach i'r amser. Diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni heddiw, a fel nes i ddweud o'r blaen, os oes gennych chi atgofion o'r BBC yng Nghymru ac yn hapus i siarad gyda ni, plis cysylltwch â ni trwy yr e-bost casglu@amgueddfacymru.ac.uk. Felly diolch yn fawr unwaith eto, a na i gloi gyda chlip o fy hoff stori o'n sgwrs gyda Hywel yn ymwneud â churadur cyntaf San Fagan Amgueddfa Werin Cymru, Iorwerth Pete. Mi ddais i ar draws y dyn ei hun, Dr Iorwerth Pete, ond ddim wyneb yn wyneb. Mi nath o sgwennu llythyr at y banner, yn ôl yng nghyfnod Helo, sut ydych chi? Oherwydd beth ni'n trio wneud efo'r rhaglen oedd creu nid bratiaeth o gwbl. Dydw i ddim yn gwybod beth ydy'r gair Saesneg am slang. Y slicrwydd yna, chi'n gwybod? Oedden ni'n trio bathu termau newydd, ymadroddion oedd yn deud, yn hytrach o deud, a dyma'r record nesaf. Oedden ni'n deud, oce, dyma fo, bang, da, mynd i fewn i fiwsig, chi'n gwybod? Nes i greu gair i gyfleu ffantastig, a'r gair oedd bondi Bethma yn dod o bendigedig, os ydych chi, a Bethma ar y diwedd. A wedyn, yr un gair sydd wedi aros, mae pobl yn dal i ddefnyddio fo, ddim gymaint y gwedden wrth gwrs, ydy y hysbys yn lle dweud, ac yn awr yr hysbysebion mewn dull BBC-aidd, oedd yn dweud ar rwan, yr hysbys. Oedd yn gret, oedd yn swio bang, bang, Yr holl enghreifftiau tebyg. Dr Iorwerth Pete ddim yn hapus efo'r llanc ifanc yma. Oedd, yn ôl y llythyr i'r banner, yn llyrgunio'r iaith Gymraeg. A wedyn ni ddoth o enghraifft wedyn, pam na all Hywel Gwynfryn, dim yr union eiriau, ond dyma'r tôn felly, pam na all Hywel Gwynfryn ddim defnyddio hysbysebion fel pawb arall. Ac o'n i'n, mae'n flin. A mi ychwanegodd o un frawddeg ar ddiwedd y llythyr, nath i mi wenu, a nath i mi ddweud, Iorwerth Pete, wyt ti'n dyn clyfar iawn, a nid yn academaidd chwaith yn ei olygu hynny. A be oedd y frawddeg oedd, ar ôl sôn am yr hysbys, ond dyna fo, meddwl o, hysbys y dengys dyn o barad y boiwreiddin. A nes i ddweud, clyfar iawn, ia. Dangos y lle mae wedi dŵad, yna oedd Iorwerth Pete yn ei awgrymu.